Salam. Amang inang dengan saha porsiaon di bagasan Kristus masuk mahita tu minggu estomihi. Anda orang sota patupa per mingguata, tapuka per mingguata martang yang nahohom bahita. Amin. Terpuji Tuhan, marite sian ende 500 pulsada ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin.
Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong, natamado ibana dinatinagihon na torop anak tuha sangapon, padinggan sun induk ni hanguluan na sida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, ama nami na di benua gijang, asima roham di hami halak na galeon, di idaho nagugudo musunami, setalu dohami di bahen alani hagaleon nami, di baheni hupang idohami tuho, say pargugui jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangion hamuma patik ni debata, ima patik parjulu sahat rodi patik paupaton. Patik parjulu, ahu do Jehovah debatam ninda debatata, dang jadi marakup ahu bahenobmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaanmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha pena di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na diturun ni tano, yang gutunggabi si sobaon malang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalan na, ay hona uhum na dusugut akan namar sineang di guar na. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dinaunomari maulahamu nasa siulaunmu. Alayang guari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo di nasadari, mana anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni utahani halak pe na mangibati hutam, ay di naunomari do ditoppa de bata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahini do umbahin na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rap mangido gugum bahita tua dupan di bata. Ali Tuhan di bata, saya pargugui mahami, maulahu na umbar tu patikmi. Amin. Asiro di ampados
Tatupoti madusata diadupan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di julum martangiang tuho, dada mga sahon hati koran nami, na mga sahon asiniroham na gudangido. Saya asima roham mida sandok bangso nami, saya sama dosa nami sa luhut na, saya sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Tabikima hata baga-baga taringot tuasesani dosata. Molotung adong manang isi na mardosa, adong do pangudiata di amay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibada do pardinggana taringot tu dosata, aylay dada holan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madidibata na digijang. Amen. Tabigima hata ni dibata turpuk ni hari mingguon, imana ni enet sian pesalmen bidu sia pulusia ayat sada satu ayat sia. Pesalmen sia pulusia ayat sada satu ayat sia, tajahama marsikat soring di ayat sia raphita. Puji-pujian tu Jehovah, Jehovah do Raja, akahitir ma aka bangso. Marhabang sahon herubim ibana umutal ma tanoon. Pujion nasida masugot goarmu natibuli jala nasokal nabadia do ibana.
Patimbul hamuma Jehovah di batatai, jala marsinggang mahamu tujolo ni sidirigean ni patna, nabadia do ibana. Di bagasan ombun namar si jonjong, ibana makatai tu nasida, diraduti nasida doaka panidang yon nai, dohot patik nanilehon nai tu nasida. Patimbul hamuma Jehovah di batai, jala marsinggang mahamu di dolok na nabadiai, ay nabadia do Jehovah de batatai, buti masahatna, mertua do na tumangihon hatani di bata, jala no peopsa. Amen. Yesus Rajani Kuria Namusiana Badia Asupa Sai Sugulima Rohaku Mangiutomo Rajaku Argugoy Tahati maha porsiaw tai, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap bahita amado. Au porsia di dibata Jehovah, ido aba pargugo na suatu dosan, na tumopalangi do tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni Silatus, na matetarpajaw lo ibadah di hau pinarsilang, na tuat tubanoto rudeng ditanom, na mula magulo di ari patuluhon, na manahik tu surgo, lahun dul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana pay mamula sogot tu tanoon, mau humi halak na mangulo doho na mate. Au porsia di tondi Parbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan yalak Kristen akan na badia, dohot da sesani dosa, dohot da taina mandok, mulak mangulo sogot daging halak na mate, dohot yang uluan na sora suda. Amin.
Shalom. Hamuna dongas tahapor seau di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Adorak sojinahahun odolan nitikting ni huriata di ari Minggu tasadarion. Atas guarni parhalado ni huria HKBP Yogyakarta. Parjolo mahu pasahatami hata horas soras tuhita saluhutna. Doh tuak kadongan na tongon mebat tu Yogyakartaon. Do tu akadongan na odope parjolo sahali rap marsaor marminggu di HKBP Yogyakarta sadarion. Marhiteon hupasahatami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhutna. Udutusi hujahami matikting ni huriata natar surat di hata Indonesia. Warta pertama, nama arti dan topik Minggu 19 Februari 2023, nama minggu kita Estomihi, yang artinya Tuhanlah gunung batu dan kubu pertahananku, atau Saihoma gabe partano batu wadiau. Topik, Yesus Sang Raja yang Maha Mulia, Yesus Raja Nasangap Nabadia. Warta yang kedua, pelayan ibadah Minggu Estomihi kita untuk hari ini. Khotbah oleh Bapak Pendeta Panjaitan, liturgis, Amang Situa Sidabutar, warta oleh kami sendiri calon Situa Nyonya Sinaga Borusiahaan. Warta yang ketiga, pertanyaan wilayah minggu ini. Pada hari Rabu 22 Februari 2023 di wilayah selatan, pukul 18, di rumah Nyonya M. Sinaga Boru Simbolon. Hari yang sama di wilayah utara, di rumah ME Gultom SE HT Boru Hutahean. Masih hari yang sama pukul 19 di wilayah utara, di rumah keluarga Situaha Pasaribu BSC R. Boru Turnip AMD. Kemudian pertanyaan di hari Kamis 23 Februari 2023 pukul 18.30 di wilayah timur, di rumah keluarga PJMP Sirait SH S. Boru Marpaung. Jemaat HKBP Yogyakarta khususnya anggota jemaat wilayah diundang untuk menghadiri acara pertangyangan wilayah sesuai jadwal. Kemudian warta yang keempat, pelayanan sakramen baptisan kudus. Pada hari ini dalam ibadah pukul 9 kita, gereja kita melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada satu orang anak, yakni atas nama Jaurel Marhara Panggabean. Tuhan memberkati. Warta yang berikutnya, ibadah penghiburan diakonal. Pada hari Kamis 23 Februari 2023 pukul 18.30 akan kita laksanakan ibadah penghiburan diakonal bagi keluarga Bapak PJMP Sirait SH S. Boru Marpaung, alamat Jalan Manggis, Kalasan, wilayah timur. Warga jemaat bersama wilayah terkait diundang untuk mengikuti ibadah penghiburan diakonal tersebut. Warta selanjutnya, PA Sekolah Minggu. Pada hari Sabtu 25 Februari 2023 pukul 16 akan dilaksanakan PA Sekolah Minggu bertempat di gereja. Diundang anak sekolah minggu kelas Elia, Daniel, Abraham, pengurus seksi dan guru sekolah minggu untuk menghadiri PA dimaksud. Adapun tuan rumahnya adalah keluarga MAP Sianturi, MCW Boru Simajuntak, atau orang tua dari Ananda Jevan, Kailin dan Josephine. Tuhan memberkati. Warta yang berikutnya, kegiatan seksi musik ibadah multimedia. Sesuai rencana program kegiatan seksi di Dewan Marturia, seksi musik ibadah dan multimedia akan mengadakan kafetaria seusai ibadah minggu, yakni pada tanggal 26 Februari, 5, 12, dan 19 Maret 2023. Demikian diwartakan untuk dapat dukungan dari jemaat. Warta kita yang selanjutnya, kunjungan gerejawi atau tamu huria. Pada hari Minggu 26 Februari 2023 dalam ibadah pukul 9
gereja kita akan menerima kunjungan gerejawi dari Inahanna HKBP Duren Sawit, Jakarta, dengan jumlah anggota 25 orang dan yang dipimpin oleh Pendeta Japati Napitupulu. Punguan Inahanna HKBP Yogyakarta diharapkan membantu kelancaran kunjungan dimaksud. Tuhan memberkati. Warta kita yang selanjutnya, pemberian hadiah hari ulang tahun 70 tahun ke atas. Sesuai keputusan rapat huria, HKBP Yogyakarta akan melaksanakan pemberian apresiasi kepada jemaat yang berusia 70 tahun ke atas dalam bentuk ulos. Penyerahan ulos akan disampaikan pada hari Minggu 26 Februari 2023 dalam ibadah pukul 9. Daftar nama yang akan menerima apresiasi akan disampaikan dalam grup WA wilayah dan atau melalui undangan. Tuhan memberkati. Warta kita yang selanjutnya, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim musik, dan ibadah. Bagi yang ingin bergabung dapat menghubungi sekretariat. Atas perhatian dan kerjasamanya diucapkan terima kasih. Warta berikut daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun kelahiran dan kepada keluarga yang berulang tahun pernikahan dari 19 Februari sampai dengan 25 Februari 2023. Dengan penuh sukacita, jemaat yang berulang tahun merenungkan firman yang tertulis di Mazmur 90 ayat 12 serta Mazmur 103 ayat 1 dan ayat 2. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, pujilah namanya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Warta yang berikut, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP yang dirawat di rumah sakit ataupun yang pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Warta selanjutnya, pokok-pokok doa syafaat serta ayat bulanan kita di dalam minggu ini. Berikut kegiatan pelayanan di pargodungan kita untuk minggu ini dapat kita cermati. Warta selanjutnya, donatur bunga altar. Penyumbang bunga altar kita untuk minggu ini dari keluarga Bapak R. Panggabean, Ibu LH Boru Purba. Tuhan memberkati. Warta yang terakhir, warta keuangan dari tanggal 11 hingga 17 Februari 2023 dapat kita cermati seperti yang tertulis. Demikianlah warta kita untuk minggu ini. Tuhan memberkati.
ni dewa tanah sumburung sian saluhut roha. Imana mangramoti ati doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas marihita manginang. Barita nauli nanay mamakulingi hita di minggu tasadarion. Imana nienet sian 2 Petrus bidusada mamukama sian ayat 10 onom sahatu ayat 20 sada. Didok mahatana sokonota pa ihut-ihut ma. Aidada huihut ton hami akka turi-turian na pinikir ni hak nabisu. Dina hu pabotoho kami tuhamu hagugoon dohot haroro nitu hatta Yesus Kristus. Tung diida mata nami do hato ngamon nai. Adi jalo do hamuliao dohot hasangapun sian de mata ama. Dina masa tu ibana sian hasangapun nato ngami soaraon. Odo anakku haholongan ni rohakku. Na lomodo rohakku di ibana. Ima suara na hubigi hami rosian banua gijangi. Uju rap hami dohot ibana di dolok nabadiai. Jadi lam hotma atong hata panulirangoni di hami. Jala tamamar sitio patusi mahamu. Songon na tupalito na marsinodang diinganan na hulum. Paima tarida siulubalang arii. Jala bisar sibuan hatiuron di bagasan rohamuna. Omma parjulu botohamu. Dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon natar surat anggosian roha ni jolma. Aidang dung sian tahi ni jolma haroroan ni panurirangon. Alai tinugihon ni toddi porbadia do. Umbain namar suara akka jolma disuruh debata. Ima hatana. Dongan sahuria di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Kamu amanami nanami haanggi pinaribot. Di tonga-tonga ni hamajuon ni teknologi di partikiata nuaing. Macamurado hita manginang majalo akka barita. Di tonga-tonga ni hamajuon ni teknologi di tikion dangarong nabunibe. Dangadong na maulbe so dapat tita di tonga-tonga ni akka kemajuan ni zamano. Alaya manginang ikon idaut tarotong nang pedang maulbe akka dapat tita akka informasi berita taringot wakka namasa di tonga-tonga ni humaliang ta. Alay boido adong barita nasitong adong go barita naso sitong. Ada banyak berita yang benar, tapi ada juga banyak berita atau informasi yang tidak benar. Itu istilah nuaingon ada hoax. Ninna. Turpukta di bagasan minggu sadarion ido napi nasaha ni Apostel Petrus di tonga-tonga ni Huria na adong di paisolat ujui. Gereja mula-mula yang menghadapi tantangan, yang menghadapi pergumulan di tonga-tonga ni Huriai. Ada ngak informasi, ada berita, ada cerita atau hata nama dok dang sitong. Taringot tu hadirion di Yesus. Naro tu padu halihoni. Inilah yang dialami oleh jemaat mula-mula. Mereka mengalami pergumulan. Dia udah sitong. Dia udah tutu. Dia udah toho. Dia udah siutonon nami. Bahkan di sima mangina pergumulan nasidai.
gabi mengguncang haporseaon, membawa mereka tidak bisa lagi hidup sesuai dengan apa yang diibaratkan oleh firman Tuhan yang diberitakan oleh Petrus. Gudang manasida na maninggal hon haporseaon. Gudang manasida na somasi hohot be ditong atong ani haporseaon na manghiutok Kristusi. Apa takas to kinidok si Paulus, si Petrus amang inang ditong atong adrupukon. Ami do mangida saksi mata. Takas do huida hami ise do Jesusi na hehe. Ise do ibana. Ido banero dia esaplonomi di ida mata nami do hato ngamon nai. Kami melihat kemuliaan Tuhan Yesus itu dengan mata kepala. Asal gabi ido naing. Kuboto satu dohita manginang dia do murah manang dia do lomoro hatta mabege barita na sositong do manang barita na sositong dia do te taha mulati hodora ikuna lusat te ikut barita na sitong ima taha siholi. Jangan kita terbawa dengan arus suara-suara yang tidak benar. Hidupan namang ina jojo merbada tubuh ka persoalan. Ai di dot songonon dinda. Hape nak soni sebenarnya. Hidup mana gaur di tahun 2010 itu nasal ditiki pemilihan nih gubernur DKI Jakarta kan. Timbulnya isu-isu politik identitas. Kan ini juga menjadikan kita semakin waspada Bapak Ibu. Dakolan Bang Nabi Madok waspadalah. Tapi iman kita juga saat ini ditantang untuk menghadapi tantangan atau pergumulan hidup kita saat ini. Sutung doa manginang gabi terbawa kita. Terbuak kita tuaka isu-isu nasudinggan. Taringot tuh hadirin Kristusi. Mungkin kita semua mengenal, mengetahui dan bisa menonton bahwa Yesus itu adalah tidak anak Allah. Bagaimana Yesus atau Allah itu melahirkan? Siapa bidannya? Dan bagaimana macam jenis pertanyaan-pertanyaan yang membawa kita toho do di dia do nasi tongon. Dakolan ajaran sesat na danaing tak adupi di tonga-tonga di partikiat. Tapi isu-isu global juga yang mengancam, yang membuat kita semakin khawatir atau semakin tidak tahu arah hidup kita kemana. Totong dope. Songone deni ko ramanaknya ni sioni inganan. Aro kita he. Inganan nasonangi. So tunggu holan eden wang tinggal semata itu. Ya suku sera parhalado na situana ruas na amang opung serunang mulumati ho tu dia do honinna. Tutu baru hamininna. Alai ko ningodotta do ma dung molo ta tinggal ho pe portibion ikko ningodotta tu dia do hita. Tu surga date. Amin. Ikko tu surga do hita. Nunga sion nauli di parade tu hita. Unang gabi halak madabot na sumanad na Kristusian na sumakang luhod majalo padidio dohot ngulu na sitongi gabi didok na perpudihan gabi parjulu. Kita na parjului gabi nang dapotan luang kita. Kita harus tetap meyakini iman kita. Ido manedo Yesus mertua mahalak na sumangida alai prosea. Mertua mahalak na prosea atik peso di ida dinna di Yohanes 20 ayat 20 siabe. Karena apa? Karena Thomas pada masa itu tidak percaya bahwa Yesus itu sudah bangkit. Dia tidak percaya melihat keberadaan Yesus. Makanya Yesus mengatakan, berbahagialah orang yang tidak melihat, tapi percaya. Kita petaberin Yesusi. Tidak. Alai alani haporsiota. Iman kita. Hidup membaik kita mergugu. So ngone deni pungonak nete. Di pasabam. Siru pasabam po kamu wakinang. Amat tayo. Wado. Akamat taro pasabam po kamu. Idoho dia teh. Wado. So ngone regu wakinang mga lusi. Ama. Do lumowi matuhania te. Ate di pasabam pamu.
di pasikop jala ada kimseng di patiur doho di ramoti. Tangalai digogot tayo manginang, bukan karena kemampuan kita, bukan karena kehebatan kita, tapi karena Tuhan mabaik kita sabam. Di pasikop, di patiur, di ramoti kita. Asa ada kini hubungan ini doho hubungan ama Immanuel nanti. Tu jadi di pasabam manatap Kristus nama te jalahehe sian hamatiani. Nau paradiho hita sion nauli. Itu menjadikan kita semakin yakin dan percaya seperti yang dikatakan oleh Petrus tadi. Asalam tutu si malolong ni haporsiota madok bahwa dia adalah Allah yang sesungguhnya dalam diri Yesus Kristus. Alaniro dia mau manginang, jangan hidup kita dalam keputusasaan. Ina king satokim kata tayo kami sada ama. Ada orang baik kawamang, so na poso hubiring, apa yang 24 tahun. Ama hidup mana? Unang tubulate. Jangan tumbuhkan kecemburuan. Unang patubuaka sahit na boy mabakita. Lemarsak. Ni hamulate hommate. Ya, kita syukurilah hidup ini. Unang ya udah kujamidak ko manginang di pertanyaan di son. Unang tebar tani halak. Horden dijabut na maribakan. Puto hamudui. Mulu pa lagi di komplek kan. Tabereng, tabba kursi sopan nyalakan diseret horden naon. Tabba kulkas nyalakan diseret horden naon. Tabba aharum se. Hah? Spring bed nyalakan ige ser horden naon. Halakan do na tabba alai horden dan desega. Itu keirian hati. Syukurilah hidupmu. Mulu di patongon di Mataram itu hamu amanginang di hita saluna. Ketika kita masih mampu bersyukur. Gajang mau murtad. Amin. Iku gajang murtad. Asa boya manginang hidup kita tetap memiliki impian, memiliki harapan di tengah-tengah kehidupan kita. Di tengah-tengah ngelut tahun hidup kita harus memiliki optimis. Molo boy penuai ngamanginang siak kutak kita sebona pasugitan, mardongan jurbari, mangarato, pinaborha ni tangiang. Ini bandar tubuh edei tangiang idei nangi. Taruh tang yang damang ate. Iko koreksi do tongon. Ati baru hola tang yang dai nang nai berkualitas. Alai nang donor tamanginang, keputusasaan itu tidak ada dalam kamus orang Kristen. Amin. Kita harus optimis bahwa iman kita, orang-orang yang percaya sudah diselamatkan dan Yesus sebagai juru selamat itu adalah betul-betul Allah yang memberikan kehidupan. Ala nido di hita manginang dia muaka donga sa porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Dia esa pulupi itu do ai di jalo do hamuliao do hasangapon na siya amai di nama satu ibana siya hasangapon na tongami suaraon oddo anakku. Identitas Yesus itu jelas. Tanggal 10 November 2007 ada nggo kesaksian di Sahala Batak Madok bahwa itu adalah hari kiamat. Tanggal 10 November 2003 kemarin ada kesaksian seorang pendeta orang Batak. Hah? Ada waktu buku kebetulan. Madok itu hari kiamat. Artinya manginang danga dong gue di tongah-tongah ni akan apresiaon. Walaupun memang pada masa itu orang-orang Kristen di tengah-tengah jemaat mula-mula merasa bingung. Adiga do haroron itu hani. Di tahun 2010 saya ada manang 2012 ya mang di 2010 ada nggus ada aliran tak boto di Medan ala kebetulan mangulah kami di Medan waktu arong isu-isu kebetulan dong tubuh nami iba nama adong padita nama dok on nama papungu martami juali maninna padita nama tu ruas naon. Duk songoni dijual dia manginang bahasa indak karua soman dok orona mari itu haninina. Ujungnya di sudah akka sopana akka spring bekna akka tipina pe sudah pagaisi. Satu nuang dang ro. Sudah kita tahu hitam manginang. Ada banyak saat ini cerita nih dongan ruas narehai. Ada nggo Facebook nuang katakan amin ninna. Banyak ajaran-ajaran sesat saat ini Bapak Ibu yang menggoncang iman kita. Gudang-gudang manginang
profil ni jolma bain akan nama baik kita gabe ganggu. Semakin kita ragu tentang keberadaan Tuhan itu. Ada ngomado nungaro Kristus ibe di Thailand do teh. Ya, nungaro be Kristus di Thailand inna. Ang tu Indonesia tokin nai ala pagudak kuripe dosen Indonesia yang binoto. Tapi yakinilah seperti yang dikatakan oleh dari firman Tuhan itu. Ini adalah anak yang kukasihi ninna di bata di bagasa. Jala idu mana do dia manginang di bidutului. Dia 10 alai oddo alai na Roma ari Tuhan isongon padako. Sada 2 Petrus 3 ayat 10 do. Ai Roma ari ni Tuhan isongon padako do. Dang taboto. Tidak tahu siapapun kita kapan hari Tuhan itu. Hanya ada yang harus kita tahu. Apa yang harus kita lakukan? Persiapkan dirimu. Persiapkan diri kita. Semakin kuat dalam iman. Unang terbuai ya teh. Unang terbuai dengan keenakan dunia ini. Jangan kita terbuai, tapi tetaplah memiliki pengharapan dan mempersiapkan iman kita di tengah-tengah ngulut tahun. Asal lembu yang manginang tahinalahon. Anak kaholongan di debatai ido anak na mga leutuhita imahanguluan na sora suda. Namangiu di desa pulusia idok ajalalam hotma atong hata panurinangoni di hami jalatama masitio patusi hamu. Semakin kita yakini bahwa hanya firman Tuhan seperti dikatakan Mazmur 119 ayat 105. Aryo kodehesi. Psalm 110 ayat 105. Hatamido sulu-sulu. Firman Tuhan menjadi pelita bagi kita, ya. Menjadi firman itu menjadi kekuatan bagi kita. Jalan itu lagi masih diobat Tuhan ini bata dangaru nabu yang manginang nabu ita tiup. Mula gempa na di Turki na minggu na salpo ate. Gedung na songoni hebat na be hancur sudah. Sebesar apapun kekuatan dunia ini menahan kita tidak akan mampu ketika hari Tuhan itu datang. Alanido didok lakian masih tiopa mahamu Tuhan tani debata tiopa muma akama Immanuelon Sioni ade aka inape tiopa muma hatan debata sahabat kamu unang gabe marsigat tu kita ay ngarong be ahar warna sinamotu unung ngarong be artaku unung ngarong be jabuni gelekko ngabu be mati ningon ape hapor siaw nadang di patoras yarong kusoni kan. Obat geleng nggak, olah saya do bawa, ibaratnya do, sawit ni baru naon 30 hektar ison, sawit ni baru 2 hon 40 hektar, do songni sebalina, anak nau pesongoni. Tidak itu yang menjadi jaminan kita Bapak Ibu, tapi perkuatlah iman. Nak soni manang diham keluarga panggabian nate, Zaurel, Hara teking, Marhara, mulu cukuna tuari, haru arti di Zaurelon niku, hikmat, ya, kebijaksanaan. Makara habisuhum mate. Iya. Atau baru purba. Iku makara habisuhum makara kanadinggam. Jadi nuaing orang tua saat ini ditantang, sudah kita manginang. Unang gabe hemponi gabe nato rasni. Danata gudang gunuaing. Asasipon ningon. Nilo kemponi. Handphone menjadi orang tua, handphone menjadi guru, handphone menjadi Tuhannya. Ini merupakan tantangan yang terbesar di tengah-tengah partikiat dan perpudion. Jadi ngok depe ala tuwi betau pitu pulusia manginang, holan arong marga pardi di waktu di horong di jabunami, holan do pertibi. Jadi mulai ni bot marrohakan, ya dongan di marroh maroton bahwa cipata magititik di manotot TV, ala ni maulna, ala ni bagusna. Iya kan? Artinya gudang gope interaksi tanah jolo akan ang matua te, interaksi antara manusia antara dongan sama gudang. Ang kuno ang jodoh manginangai, ibe pese ispatai jabu, dua do hami jabu. Alai ulu sipatai hempono gumudang. Interaksi ni ba. Aku boto hami jabu basinggo. Iya? So tunggu manginang nang ipaula jolo hapor syot tahun. Kemana kita memiliki impian di tengah-tengah kehidupan kita ini? Tapi ingatlah dikatakan ayat yang 19 tadi, lam marsito yo patusi mahamu songo palito ni debata
hata ni debata gabi palito di hita. Una kata ni sima duatta. Tohodoi. Sutong gabi komentar no kasi aka nang parmain. Alay gudanggo manginang arong gabi nereng sima tuana pe gabi manigay rumah tangga geleng. So ngonido sa balina anak naupe gabi di sirang sian parumenna. Kudang gusto ni muncul. Itu mana dong nueng udah pula maila biar manginang. Keluarga rumah tangga ni halak Kristen tidak lagi bersandar kepada firman Allah. Sauti marswali sauti pada udah sauti tangga dong bebah dong wana. Sauti martitok dohot mer status. Ya, ini juga menjadikan kita semakin buyar dalam iman kita. Apa mau lu itu mana dong? Haro filosofi ini tipus haro warni sangguli. Ibu toh hamu dah kenangnya har lapatan sangguli. Hah? Dak kalau si porhot. Bere kamu jadi cukup kamu punggugilan non. Ahado guna ni sanggul na dipudi ni akai nai. Oddo manipas sudah manipus. Asa porhot sudah mau lupi ada akka pergumulan, akka persoalan di rumah tangga, di porhotot di so di pulino, tangi saya bereng be. Itu makanya orang Batak itu di tonga-tongan nguluna, mau lupi ada akka tihas ni ama, alun gabi bangga mo kamay ete. Akama pe, itu mana dok, hedok kesonon. Ibu tahu dok kebanjangan ni ama. Ama didok agak maol. Arahonon. Ina ibu tahu do. Kamu kayak ama, ibu tahu do kepanjangan ni ina. Ikon nanget. Ala kelembutan do kayak naon. Ade, perempuan itu lebih sensitif, siap bawa. Mau bawa kan, ya saya sama Sony. Alai mulu akka ama hamu malobi akka ina ite. Ikon ama agak maul arahonon memang. Alai mulu mardongat tangiang go. Mergugur. Itu mana mersitio batu hatani di bata. Mersidio berduha tadi di bata asa gabi bui hitam sayangan roke jala besar masibuan hati uron tang besar besibuan hagulapun tidak lagi muncul keputusasaan, muncul kebimbangan, muncul ketakutan di tengah-tengah mengikut Yesus, tapi dikatakan tadi asa besar sibuan hati uron, besar sibuan hati uron di bagasan rohamuna. Puasa asa bui sikop yang manginang dia 20 hari do di patorang ko ay dangdung siat tahini jolma haroroni panuri rangon alai tinugihon ni tod di porbadia do ubaina marsuara akka jolma disuruh di mata. Jadi mulu pinrokon ke ama agak maul arahonon ina ikon nanget arahonon dakolan pikirat tadi sina mangula alai di do nakinga di son atan di mata tinogihon ni tod di porbadia do. Ate. Tinogihon ni tod di mata. Anak tapi amangina mulu pe adong marukil hitala ni pangalahona. Borut tapi amangina mulu adong akan marukil akala ni pangalahona. Manang ala ni dang dapo si rokat todina. Tahu guguma martangia. Jala totong. Asa digohi tod di porbadiai. Asa roa te rokat si todina. Unang hela hamenuju lado istilah ay dokter pe asal mengulinin na asal manguli dokter pe tahonin na tu anak naon bang hibet ti aku sinamon ni dokter gese dia nuangon ha gese dia mulu sinamon ni dokter mulu burut si dokter minimal dokter gese dia biaya kuliah terhitung kan. Artinya iman wae ngamangina kekuatan kita bukan karena pendidikan, bukan karena status, tapi kekuatan kita saat ini dipenuhi oleh Roh Kudus. Amin. Ikon miyama todini di mata nang di rumah tangga ya manginang. Kasus KDRT Parsirangon, ya ada usuk kuna dong ada dong isi kebetulan hula-hula di Kalimantan. Usuk memang kebetulan hakim. Ahadu di ulah mulai di sonniku. Pikir aku manginang alami betulan halak nadisi banyak orang Kristen porsi adu piau dipikir aku na salengon tak pola adong gopera kaus nyala Kristen sahatu pinga dalil narwaku do ale hatar songgo doau banyak kasus rumah tangga di sini yudok tak kita kane niku bukan amang do halak Kristen gudang kasus panirang nirangonin
Jadi memang rumah tangga kita diancam juga. Karena apa? Karena ajaran-ajaran sesat. Boido manginang yang kena merhelate, ya kena merparumaipe. Sutung tapatubu hidup nado na julu bataki. Mulang adong anak nah terus suruh anak nau mangudi. Dan ibi zaman nate. Ini zaman now. Ini bukan zaman Siti Nurbaya lagi. Tapi ini zaman Kristus yang menunjukkan kepada kita orang-orang yang tetap setia di dalam Tuhan, di dalam firman Allah, itu akan membuat dia bahagia. Soalnya udah mata anaknya nih do. Da alani ahar mabegajang umur. Sonang niroha, unang nilatihan halak. Jadi orang yang selalu bersyukur, orang yang selalu mendapatkan berkat Tuhan, selalu mampu meyakini bahwa suara Tuhan, firman Allah itu menjadi kekuatan di tengah-tengah ni ngulun. Atong dia mau manginang, nang dia mulu mobi keluarga nih amang panggabian nate do inang borna beban, unak kolan parumen na dokon. Auru takas mamboto. Ate, nang gati do buru-buru na parumen munaon. Nahuboto na to ari buru na beban do pe. Ya, dia amang panggabian do inang buru nababan. Posrohan nami tanggung jawab kita itu bukan seperti yang saya bilang kemarin. Jangan kasih handphone untuk menyenangkan dia, tapi didiklah dia menjadi orang Kristen. Ditiki di do halak Batak, ditiki mek do hawi sior-sioran ini tahu. Waktu kecilnya pohon itu bisa kita bentuk lurus kah atau bengkok. Demikian juga anak kita. Ketika dia masih kecil, nang petangisi, unang gabi muru atau buru purbo manang buru amang panggabian nama tua. Anai bare bako pau puki ni na. Aidu mana amang inang. Beda status manang kepribadian ni danak nuaing do tamu na julu mulai bolang babar na julu hamu biar. Angko nuaing mulai bolang danak mulai bolang ni tabolang danak hana ma. Di bolang ibade. Uri pola na song ni. Ya, artinya semakin pintar lah, semakin bijak lah. Kuasai rumah tangga anak ini menjadi anak yang baik. Ini modalmu. Sejak awal ini dibawa ke dalam baptisan kudus. Tuhan membuatkan amang panggabian dan inang boruna baban. Amin martang yang mahita. Moliati ma kuduk kami tuho Tuhan. Sialalas ni rohan nahu jalau kami marhiti hatam di bagasan mingguon. Di pargugui ho kami Tuhan marhiti hatam. Asau nang tertait kami tuaka pangajari tuaka namanigai haporsion nami di tonga-tongani portibion di tonga-tongani hasyanganon. Dongani kami Tuhan asa marbisuk kami manadda hasit tongami marpos ni roha do kami Tuhan. Hatamido sulu-sulu jala tukot nami di dalan naladit. Pasu-pasu hatam pargugui mahamilay Tuhan. Mga sahod Jesus tangihon uloy mahami. Amen. Amuama namin na nami, adorang sutapasa piliata. Jauh kami ma hatani di bata na tersurat di 2 Korint bidu sia ayat 12. Idok katana songonon. Aidada asal di patuk ulaon guguanon hahurangan yakka nabadiai nasumurung doi huhut alani hamulateon ni natorop tu debata. Amin mare demahita. Di mata
Masuk mahita tu acara padidun nabadia. Maredehita sio nomor 146 ayat 1 ayat 2. Oh Jesus, shine berdiri, Tubuh sama-sama, Sai rumah mengaliri, Tuhun menjalon. Di mana terasa nasida betusan, Ailan masa tanah, Tuhan andalkan. Bartangi yang mahita. Aliama namin na di buwan nagijang. Narodo hami tujolo mabuan akada danakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabi anakommu. Pasu-pasu jala pargugoy manasida mangiahi hanguluan sugot. Mar hiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamu akadongan nama buan danak sididionon. Tangyok kamuma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion nin nama dok akasisiana. Puday hamuma saluhu bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anakna dohot tod di porbadia. Ajari hamuma nasida mangaraduti saluhut nahutonahoni itu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku dohamu ganupari rasi rasa ro ajal nihasyanganon. Manang isi na porsia dohot na nididi dapotan hanguluan. Alay na soporsia hona uhum sugut. Tangyo kamuma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong maaka danak nama buan danak na tutuhan Yesus asa di jama. Alay dipisang akasyan naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Loas samuma akadat danaki rotuau unang orai hamuna sida. Ai di akasi songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudokot tuhamu manang ise pe anggos songon danak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akka danaki. Dia peho matanganna tu nasida mamasu-masu nasida. Atong dihamuna keluarga ati dako kamu majolo ataha porosyo munai rap maham madok. Mulatema alusia atong alusia muma hata na husukunot tu hamu. Parjulu di bangido hamu don nuaing di dion akka dadanakon tu bagasan na hina porsio amuna. Beha na ulo do hamu mamudai anak komunaon asa di boto jala di huton nasida hata ni dia bata. Na ulo do hamu marsuru nasida tu gereja. Dohot perguruan ni huria Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong
tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma ham tujolo. Ali jaurel marhara panggabian udidi maho tubagasan guarnya di bata ama dohot tubagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan guarnya tod di porbadia. Amin. Jonjong kebihamu, jonjong maju. Martang yang mahita. Ale Tuhan debatama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga upasatami akada danakon jala dijakon ho nasida gabi anakomu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriam ni halak Kristen nabadia di tanoon. Jala gabi pania dihanguluan nasa leleng ni leleng na. Asi maroham dohot yakan natoras ndak danakon. Sai pargugui jala ajari mana sida manugudogu dak danako tuho. Asarap nasida tarulu diar ka arta ni harajaumu. Amin. Marede hita sian buke di nomor 140 onom ayat 5 do onom di sima hita jonjong. Yakon mapiliaton tu ado bani di bata amartang ya kita. Ali di bata manami na di bano gijang odo haroroan ni saluhu silolehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mima sian na dilan mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulun harajom dito ngatongan ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim, asalam hutan dahami gudang ni silong lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang sai pinarbadia maguarmu. Sa Roma harajaonmu. Sa saut malaw maniroham di bano tongonsong na di bano gijang. Lehom matuham sa darion hanguluan siya pari. Si samarusanami sa panisanami. Di dosa ni dongon na mardosa tuhami. Unak kami to yutu pangujunan. Palua mahami. Sian pangago. Ay ho,
pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewa Tamaho. Di sodako Tuhan Dewa Tama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan Dewa Tama bohina tuho jala di pasor homma damena tutod di munabe. Amin. Selamat hari Minggu, mari kita menginang Horas. Shalom. Sana